تماشاکردۆغی مای ئەرجێ ئەکرانانê Çarpel TV ra dem baş şmare. Şanê şima weş bo ez Enver Yılmaz ez em şo Çarpel Medya de programê Vîr û Vînayîş te hefteyê biyayîşê hefteyê sero ez hem malûmatan bidî û hem jî rojevekî veciyayê ver ez do ê rojavan sero ez qisey bikerî. Hewta verîn kek Mehmûd Niştox Mehmûd Nişte mêvanê ma bi marê behsê estanikanê Kirkî Zazakî metodê arêdayîşê înan. Hewta verîn zîma kek Mehmûd ti qisey kerdibe eynî mesela seroma qisey kerdibe. Bi taybetî formatê programê ma de mawazenê zavçiyan seroma bibin derê. Hem hetê kültürî ra, hem hetê siyasetî ra, hem hetê tarîxî ra, hetê vîr, hetê ziwan, mawazenê nê meseleyan pêro şima dir diyarê ekranê şima ser û mêyvonon xwe ma qisey bikere. No hefte mêyvon ma doktorek bû, semedê ku karê ey û mühim bibe. Doktor neeşka beşdarê programê ma bibe û mazî waş de ma en hefte binek rojeva Tirkiye, Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan û ma ser û vin de ma binek no hemiyanê nê hefteyî de nê her çar parçeyê welatê ma de çi meseleyê qewmiyayê çi biyayîşê bîyê mawazenê ê çiyan sero binêkî vin dere temaşakerdoğê maya erciyê ez wazena ewilî binek medyaya Kurdkî û rol û misyonê Çarpel TV sero vin derî. Tabî meseleya virüsê korona nê janê korona zî seba ma zahmî û ciya ma di ma pêro ma xwe gurê tu bînê qarantîna ma gurê te bîran ma hereket kenî û semedê ku hem ma nê janî nêgêre ma nêweş nêke û hem zî ma nê janî ma nêviyarine dostanê xwe, keyeyê xwe û kesanê bînan ma nêbe sebebê nêweşiya înan, nêweşbiyayîşê înan û ma dîqat kenî ez wazena na mesele ser û zû ma em şo binêk vin derê. La medyaya Kurdî û Çarpel rol û misyonê Çarpel Medya ser û ez wazena tayî çiyan bajî. Sek ma pêro zanû çend hefteyê ku Çarpel Medya dest bi weşanê xwe kerda. No dem û peyîn di semedê tehdaiya dewletê kanalê Kurdî nêeşkenî xebatê xwe bikerî. Bi taybetî Bakurê Kurdistanê de faaliyetê wî nasî zaf zehmet û hetekira tehdaiya dewletê, hetekira kesekê karê Kurdî, Kurdbiyayîş xwe ra nêvêrenî înan ser û hetê maddî de dorpêçgerdişê hestû. Aya ser hem medyaya Kurdkî binêke nîşkene aver şêro û hem zî dewlet tehdayî naya medyaya Kurdkî sero. Saziyê Kurdî êkî wazenî çapemenî di faaliyetan bikerî. Ê zî medyaya sosyal e ser û kanalek a kerdî yani xetek a kerdî. Tenya Çarpel Medyanê zaf çiyê bînî kanalê bînî estekî nika medyaya sosyal Facebook, Twitter û YouTube sero xebat dikenî wazenê dengê xwe berz bikerî wazenê hîşmendiya Kurdkî aver berî aya ser û xebat kenî ma nê xebatan hemû ma pîroz bînenî ma în tebrik kenî ma wazenê nê xebatî binek zêde dibî. Tabî roja me ya Ewroyî de tenya televizyonî ney. Televizyonî zaf mühimî, xebata televizyon zî mühim a. Lamazanî kış şarê ma bi taybetî înternet xebitne û înternet ser zaf mijûl beno. Ara ser ena xeteka zaf pîroz a û ma onca zî xebatkaranê Çarpel Medya êkî na xebat re bî wesîle ma ê kesan pêro ma pîroz kenî. Miyanê Çarpel Medya de ma zî cayê xwe gurêtin mava wa rengê Kurdistanê pêro bi taybetî Zerabayê Kurdistanê zî çav bigêrî. Na destpêka ma zî bi Kirkî Zazakî bi programê Vîr û Vînayîş dest pê kerdû. Ez bawer kena na destpêk biba wesîleyê
هینا زیده گردبیایشی هینا زیده aktiviteyan bu sebebi aktiviteyan binan iç medya ay eser çiyo mühim şarı ma gere binek vayri na medya bibêjiyo wayr vêjiyayîş ra qestê min noyo hem temaşe bikero hem hesabanê xwe di pare bikero û hem zû biwazo beşdar bibû yani kesekî vateyî înan estî kesekî wazenî binek hetê cî bikerî wa hetkarî bidî cî ma şarê xwe ra hevalanê xwe ra dostanê xwe ra ma ene wazenî û eto bîn re ma bibêre rojeva nê hefteyî sek ma zanî virûsê korona dinya de bîyo sebebê merdişê hemzaran kesan no virûs Wuhan ra şaristanê Wuhan yê Çînî ra veciya orte û ûjara vila bi her hetê dinya Tayvanê no virûs heywanan ra biyart û însanan û însanan ra biyart û însanan û mutasyon yani xwe bedelnayo sey sergirewtişî no virûs mesela merdim sekir sert genû û nêweş kenû la no sergirêtiş sey sergirêtişon verînû nî û merdim viyarnen û kesanê bînan û yew merdim teqrîben pernen û viyarnen û panc dest merdiman arey û tehlikeyê ku pîlo ma Bakurê Kurdistanê di ma cûyenî teqrîben pûn şeş aş min vere cû no virûs veciya orte dewleta Tirkiya gorê xwe tedbîrê gûretî tayî estî nê tedbîran reh nekenî wanê tedbîrê giranî nî amê girevtişê Tabî ma pêr û zanî wext virûs veciya orte mektebî bî betlane û sobîna dikanê ameyî qefilnayîş cayê rûniştişê ameyî qefilnayîş û dimra seyahat ame kêmkerdişe bi taybetî İstanbul de no virûs merkezê virûsî İstanbul be hemazî merkezê virûsî İstanbulû me o wext nûşteyek min nûştibe mivatibe dewlet qey beranê İstanbulê nê qefelenan yani roja ewil û wext İstanbul di veciya orte ek dewlet berê İstanbulê biqefelinê yani Rojavayê Tirkiye biqefelinê no virûs nî ameyînê Bakurê Kurdistanê semedê ku şarê ma temê Bakurê Kurdistanê de necûyeno Rojavayê Tirkiye dizî bi milyonan şarê ma est û no şarê ma mecbûr şin û yen û seyahet ken û yen û merdiman xwe ziyaret ken û vê veben û teziye bena nêweşî bena aya ser şiyayîş ameyîş zêde be û çi heyv ki dewleta Tirkiye berê İstanbulê negûrêti û wext serekê İstanbulê Ekrem İmamoğlu zî va semedê İstanbulê ma tedbîranê hîna zêde wazenî dewlet ra rewşa İstanbulê nêmanene rewşanê bînan dewleta Tirkiye û wext tedbîr negûrêtî bi taybetî Serekkomar Recep Tayyip Erdogan ene mesele zehm negûret ciddî îdarekarê Tirkiye zî negûret ciddî naya ser İstanbul ra virûs perra her hetê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wext em virûs perra ame her ca û tedbîrê ameyê gûretî şinareyê peynîya hewteyê de qedexeyê teberîveciyîşê amê îlan kerdişi roşanê Remezanê de nêzdî şeş heşt roj qedexeyê teberîveciyîşê amê îlan kerdişi û nê tedbîrekî ameyê girewtiş heta cayek netîce girewt heta cayek esenî vajî heta hezîran heta aşma hezîran e destpêkê aşma hezîran e riyê nê tedbîran ra hema vaja Bakurê Kurdistanê de cayek de bi awayû ciddî virûsê korona ame kêmkerdiş her çi qasî nê qediyo la çend bajaranê Bakurê Kurdistanê de qet nêmendibin ma çara zanî nêweşxaneyan ra ma zanî nêweşxaneyê Diyarbekirî Çewlîgî Batmanî nê cayan de beşa cewmiyayîşî giranî beşa lezgînê de qet nêweş nêmendî bî her nêweşxane de panc kesî dest kesî est bî yani bibe kemkerdiş hema vaja qediya be mesela Dêrsim'de qet nêmendibe virûs mesela çend roj ma bên ra biyartî hîrî roj panc roj nê rojan de qet kesek de virûs nê ame bi tespît kerdişe û çewlik zî îna cayanê bînan heman rewşê derbas bîne
Sebe en mesela normal bir şira nare beri İstanbul'u nevere amaya kerdiş, seyahat nevere bir serbestte, o şari mayu ku rojavayı Türkiye'de be mecburi ameşe devanı ku semedi ku amnan be eki ame veyveyi bir serbestte taziye kısmet yani vatıştı serbest niye taziye lama zoni ki mesela huma rahme xubbe ki چند روز وری مردم که ماز مرد به مر تلفن آمد و ولا تعزیه چینیه ما نشکنیشی فلان پرس بکری و نه تعزیه استا جای تعزیه چینیه لا به هوای قاچاق جایی که دیاربکرده تعزیه آمهرونایش kontrol amesiz kerdişi nare cay use Diyarbakır'ı o Raha miyani panç bajarı ki Türkiye'de tede en zede virüsü korona estede cay hugretu. Yani Türkiye'de mava panç bajarı ki en zede tede virüsü korona estu di bajarı Bakurê Kurdistanê en pilî tewr pilî Diyarbakır û Rihade vakayê zef zêdiyê heta meşkenî vaje Diyarbakır de nêweşxaneyan di caçîn mamê naseviye. Nika hikûmat qey tedbîran negînû mava vêveyî benî şarê ma mazanê aşma amnanê di vêveyan zaf kenû salonê vêveyî pêrobiya kerdi amê a kerdişe Valiyê Diyarbakır vizîrnê perê vejiya Diyarbakır'ı gêra çend îdarekaranê dewletê bînan de xu gore derheqê virüsê korona di tedbîrê semedê virüsê korona gêra xu gore çend analîzî kerdî û tespîtî kerdî. Peynî de xeberan di veciya no hefte zaf ajansan di xeberan di semedê Diyarbakırê ame vatişke Diyarbakır'de tedbîrê virüsê korona yê neveyê ameyî girewtiş. Xeber, sernameyê xeber wînaya. Mazî ma a xeber wextu ku madî ma kewt ji ma hele tedbîrê senînê ameyî girewtişe. û ma ewniyê jî xeber di tenya nova jiyanû saeta veyveyan ameye bedelnayîş, vûrnayîş û govend kaykerdiş bîyo qedexe. Yani Tirkî vaniya da fare doğurdu. Yani wîna yewçi. Yani tamam govend kaykerdiş risko ama no yani tedbiran da çiyo ku merdem pê huyen yani tedbir ku ciddi niyo. Yani mesela ero me xeberek dedi ez wazana şma dizi pare bikeri vanu virüs nika amnan cayo akerde de zah lez vela neben. Semedo ku pencereyi akerde cayo kafelnaya niyo. La cayo kafelnaya de no virüs eşkenu tam 2 saat hava de biman. İro mava Türkiye'de nevês vîs merdim mirenî mava henzar derdora hezar de vakayê estî nêweşê estî ena humar ben û ku zimistan de qat zêde bû. Semedê ku tiya de problem û en pîle mesela welatê Ewropa de virüs xura demek merkezê virüsî welatê Ewropa bû. İtalya, Fransa, İspanya, Swêd, Almanya ne welatan de her roj bi henzaran merdimî mesela cayo su İspanya'da her roj henzar û pansê merdimî merdîne. Welatê Ewropa sekerdî hetê normalbiyayîşî de tay gamî eştî la kontrol vera nêda. Yani mava normalbiyayîş kerd la kontrolê xwe zî kerdî. Mava tay çi estî mava benê sebebê virüsê bilabiyayîşê virüsê korona ne hikûmatê Ewropa mi gore nika serkewteyê. Qey serkewteyê êro mawînên merdişê ki Ewropa dibenî vaqayê Ewropa zaf bîyîkin. La badê cû no virüs para qitaya Amerîka. Nika waziyetê Amerîka weş nîyo. Bi taybetî Amerîka, dewleta Amerîka û qitaya Amerîka de cayê sê Meksîka û Brezîlya de her roj çend hezar merdimî mirenî. Uca dizî hem polîtikayê xewlet dewlete mesela Amerîka mabûn Trump roja ewil ra negure ciddi yani waş hetê siyasî ra binek ene mesele ra fayda bikero fek eş Çînî
Çin de mava kevt miyanı münakaşayı ama devlet Amerika ki dünyada devleti ka süper travani serkevten niyan o hattı zararı ku pil de yaşarı ku. Ve tu bina Brezilya maunini serek veziri Brezilya va en yo serguretişi ku sıvı Merdim gelen ne gelu ciddi o maske ne ker xupa ve az maske kabul ne kana çik ne berim. Nika dünyada maunin Amerika yewina heti merdiş û nêweşî de. Brezilya diyine û hetu bin ra işte Meksika yana. Tabi Hindistan est û. Ara tehlikeyê ne virüsî zaf pîl û hevalanê xwe ra dostonê xwe ra mawazenî wa hem tedbîranê xwe bigirî hem zî wa nêva jî çiyêk nêbenin me. Ewil ganê merdimî, weşiya merdimî her çî ra ser e. Bi taybetî ma gencî ciwanî ben ku ma هەتی ریسکی mergî de nêbe la êkî emrê înan pîl û gege ma nêzonî ma di nanê weşîzî est a la ma înan dir konî miyanê têkilî ma mesafeya sosyal e nêgenî û ma vîrus viyarinenî înan êkî nêweşiya înan a kronîk est a ê mirenî. Mesela gorê malumatê Üniversite John Hopkins'î pêroyê dinya de hewsey û pancas hezar merdim rê nê vîrusî ra merdo. Heti vakayan ra mawnînê 20 milyon yani 20 milyon ten de en virüs amê tespit kerdiş. Heta nahumar 20 milyon zî 20 milyon hewsê hezar biya û nêna kêm kerdiş. û a bînîzin no hewte Rusya ra hetê Serekdewletê Rusya Vladimir Putinî ra beyanatêk ame dayîş. Ne gurê zanistanê mava gurê üniversiteyanî la siyasetmedarê zî wazenî no virüsî ra binêk îstîfade bikerî het semedê îktidarê xwe binêk îstîfade bikerî. Putinî va ma derzînek ma ser û xebitiyê ene derzîn tescîl biya û mi daya kêneya xwe zî ma daya kêneya xwe ro zî û beyanatê Putinî ra dima bîst dewletan Rusya ra derzîn waş yani sipariş da ku wa Rusya derzîn bidûînan teşkilatê weşî yê dinya ra derheqê beyanatê Rusya ene xebatê Rusya de zî ama yo beyanatê ku zelal neameyo dayîş. Tabii nika mesele binêk ameya vînayişê derzînê serek dewletê Amerika Trumpan û ma îrê Daişin badê cû ma ene derzîneke maddiya peyda kerda ma ene derzînê biceribne însanan serê ma nika ceribnenî yani ma derzînî peyda kenî yani ma pêro wazenî wana derzîn bêro peyda kerdiş tabii derzînekî vejînî wextê înan est û ca di nêdiyeni însanan ro heta wextek nê derzînî ceribiyênî wextek ra badê nê derzînî diyenî însanan ro û teqrîben peyniye ena ser re de vanê derzîn ameya vînayîş tabii derzîn kam dewlet vînû hemû dewletê xebitiyênî yani hemû dewlet senê xebitiyênî dest pê kerd û xebatayîn ê Ingilistanê Amerîka bi taybetî Ingîlistan Amerîka û Rusya Almanya ser û zax vindenî yîn derzîn peyda kerda derzîn heywanan ser û ceribnenî însanan ser û ceribnenî û vanê heta çend aj ma ene derzîn ma hînî peyda kenî ma hem danî însananê xwe ro û hem zî ma çi kenî ma vilayê dinya kenî. Serek Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dihîre roj vercî me xeberek diwendim yanê nê hewteyî de van û ma zî derzîn ma hînî peyda kenî û ma do heywan û însanan ser û ma biceribne. Yani kes çûn û trava ji roj baş dore. Yani mi vaya çiyê popülarîstî serekê popülarîstî wazenî nê virüsî serê xurî çiyêk peyda bikerî. İktidarê xwe xurt bikerî. Mesela no virüs wext dewam kerdêne hema zî dewam ken û zaf dewletê hetê polîtîkaya sosyal re şarê xwe kerd mirdi mava şarê xwe pelevra kerde kredî dayî ci îmkanê pîlî dayî ci
مازانی او وقت فرانسا ده ماکرون واتبه yani şma kar gure verdi şımıtış mesela mekereni yani ma vayri şma vecini la Türkiye'de miyani 5-6 aşmandı millet perişan bir. Yani der doğru de zaf insan est. Yani karkeri kar rame ve tişten ya milyar u nif semi hiri aşman diyaçı. O insanı ki kat mava mülki inançını, çiki inançını, kiracı heyk milyarek beredacı. Yani be hükümeti muhalifi, partiye muhalifi ki Türkiye ve Bakuri Kurdistan'ı cageni hemme na politika rehne ker. Yani şar razı tivoni yani şmaen prosesi korona seni viyarna esnaf vanu hakkı ceyranı min ne ameye daiş. Vergiye min ne ameye daiş. Eki kirada evani mesela kira merdim kirada ev vanu kiraya min ne ameye daişi. Velhasılı kerim herkes ne razı. Memnun niyo. La eiro anket vrazeni tuonin unca sera komal o taqibkere ey ortağı ey partiya MHP و نزدی سد و چورس پانج رای گینی نوزی چیه کو بالکشو انا مثلا mühim bir mavaşten ana mesela en şu meyvan خود رزق قصه بکره و معلومات بده و هفته bin اکیو problem ne bu meyvan خود ana mesela ser zah hira قصه بکن میینه یو taslak mesela binek izah کرده و از وازنه از نامه چارپل مدیا سرزی شما همین را وازنه وشیا خو بپاوینه بسبکنه وشیا شما her çira mühimira hem veşiya xu hem velatê xu bipavîne xêr ser ma ena belara bixelesî ez bawer kena rojê weşî verniya madeyî ma Kurdî şarê Kurdistanê ma se ser û ku daha verî ra ma tim miyanê tengî deyî ma şarê ku bindestî çi siyasetê ma piya partiyê ma kenîkê ما انا بندستی را بخلصنی ما بی چار لته ما چار ولاتان ده ما سی بندستی بنک باشوری کردستانی ده آخر اوشاده ستاتویک استا شار ما گوری پارچایان بینان را بنک راحتو و ما روژی راحتی ما ندی ما انا جان کرونا زی ما وقتو خلصنا و mücadele ma şarê ma semede azadiya xwe semede heqanê xwe dewam kin û mazî çarpel medyade ma tehqîbkerê na meseleya ma dawaya azadiya şarê ma û azadiya Kurdistanê ma tehqîbkerê eye belê manika bivêre ez wazane behsê di hîre rojevanê bînan bikerî temaşakerde oymaya erceği devleta Türkiye ne rojandı bi taybetî hem Irak hem Başûrê Kurdistanê de Sînorê Başûrê Kurdistanê de xu gore vera PKK operasyonê de dest pê kerdiş. Na operasyonê qismek bêjaya mava war raşina askerî miyan di cagenî heto bînazî hewara nê operasyonê benî. Tabi gore xu istihbaratê înan est û mazanê PKK û devleta Tirkiye hîris çora ser ku şer kenîn. Devleta Tirkiye tenya nikane verî zî Başûrê Kurdistanê re operasyonê kerdine. Lano dem û peyîn de operasyonê xu zêd nayê. Tabi nê operasyonê benê sebebê koçkerdişê şaro ku uja cuyenê beno sebebê merdişê insanan sivîlan heta nika xelê sivîl uja merdî û hetek razî zirarê ku pîldon û xoza û tebeatê Kurdistanê yani teyareyê Diyarbekirê Orzenî şînî bi desan tiyareyê bombeyan varinenê uja de ne dere monen û ne kom monen û ne gane monen û ne dar manena her çî vêşen û talan ben. û semelê ku Tirkiya vana ez vera PKK şer zî kena devletê bînî nê eşkenî dengê xwe bikerî lan miyanê nê hewteyê de di askerê peyaber zî fermandar yani seviyeya fermandar di Iraqê artêşa Iraqê hetê devleta Tirkiye re ameyî kiştiş. Yani devleta Tirkiye derheqê ena mesele de heta nika beyanatek nêdaye. Yani devlet sanki uca de heşa mêz kişta mava yo morceleyê kişto vana ez hesab nêdana çewî. La
Devleta Irak'ı çend rey kişayişini askeran şermezar kerdi. Euro Suudi Arabi, devleta Suudi Arabi zine kişayişini askeran sermezar kerdi. O devleta Fransa her hetra devleta Türkiye ama şermezar kerdiş. O çiu mühim zî استیاد بونی خبره وزیر پاوتشی یه ترکیه Hulusi Akar. Vezir Pavtişi yê Tirkiya Tirkiya vî sînorê Iraqê ser di fermandarê Iraqê mavatê bikiştibî. Nayê ser hikûmetê Iraqê ziyaretê Wezîrê Pawtişî yê Tirkiya Hulusi Akarî betal kir. Serekkomarê Iraqê Tirkiya şermezar kerd û ziyaretê Wezîrê Pawtişî yê Tirkiya Hulusi Akarî betal kerd. Tirkiya sînora Iraqê ser û mavatê bi fermandarê kiştibî. Di fermandarê Iraqê kiştibî. û heto bîne Hewlêr zî hikûmetê Herêma Kurdistanê zî beyanatێk da. Hikûmetê Herêma Kurdistanê zî vano wa Tirkiya û PKK şerê xwe teberê erdê Kurdistanê de dewam bikerîn. No mühim bi hikûmetê Herêma Kurdistanê vana ki hikûmetê Herêma Kurdistanê vana ki wa Tirkiya û PKK şerê xwe teberê erdê Kurdistanê de dewam bikerî. Hikûmetê Herêma Kurdistanê venga Tirkiye û PKK da ki wa şerê xwe sînorê Herêma Kurdistanê ra vejê. Nikan nê biyayîşî benî yani miyane hewteyê de Iraq şermezar kerd, devletê bînî şermezar kerd, hikûmetê Herêma Kurdistanê venga Tirkiye û PKK wa miyanê xwe di şer nekerî û Ewro Tirkiya newera operasyoneke hewayî kerde. Teyyareyanê şerê yê Tirkiya nehyeya duokî zawîtê de da wesayîtê kiro. Netîceyê bombardımanê de 4 tenî merdî. Gorok vajiya teyyareyanê şer yê Tirkiya dewa Sewîtê ya Reşankî de otomobîlê bombardıman kerd. 4 kesekî otomobîlê de bî merdî. Gorok vajiyan û 4 kesekî otomobîlê de bî êzî endamê PKK bî. Yani Tirkiye îna kena bi taybetî yani miyanê Kurdan dizî problemî benî berzî. Tirkiye uca kena cayê şerê, uca semedê ku PKK hesta û naya ser mabênê hikûmetê Herêma Kurdistanê û ê fraksiyonê Kurdanê bînan dizî mava problemî vecînî. Belkî Tirkiye en azî waze ne Tirkiye tenya Herêma Kurdistan di derdorê Kandilî nê heta Amediye, Duhok û heto bînra yani zaf cayan bombardıman kena sek miva uca dibena sebebê merdişê sivîlan û ez wazene şarê me ena qabûl ez texmîn kena şarê me zî hêrsin û nowardê dovengê xwe nuhettir berz bikerin. Belê temaşakerdoyê me ya Erciyayê nikar rojevêka bîn. Yani min xusûsî me ena rojev mi weçîna zaf rojevêke balkêşa merdim pê ecêb bûnen û parlamentereke AKP ya verînê wona Mabakurê Kurdistanê de erd bide Tirkanê Uyguran. Profesör Doktor Pelin Günteş Bakır akê vere ji parlamentera AK Partî bî û AK Partî ra ameya îhraç kerdiş, wazena û Herêma Kurdan de erd bidiyo Tirkanê Uyguran. Profesör Doktor Pelin Günteş Bakır hesabê xwe yê Twitterî sera beyanat da û va manasname bide Tirkanê Uyguran û Herêma Kurdan de ca bidînan. Nêvateyan û Gündeş Bakır sera medyaya sosyal ra ayere reaksiyonê amê nîşan dayîş. Parlamenterê AK Partiyê Cole Mergî û Verem Rûstem Zeydanî ayere va manasname bi Tirkanê Uyguran herin de Herêma Kurdan de nê bi ma şaristanê to Qayserî de erd bide Tirkanê Uyguran. Yani nova zaf manîdar û tabi na cinekê nika parlamenterê niya lahetê zihniyetî ro yani çîyîk nîşanê ma dana ma Kurdan dana yani no erd malê înan û heta malê înan ra teber malê xwe zî nêdanî mesela Qayserî di memleketê xwe de zî nêdana vana cayê Kurd yani mesela devleta Tirkiye ser û ki polîtikaya asimilasyonê Kurdan ser û remnena. Kurdî qismek beno ku mava nika Tirkî xeber danî mava zaf însanê ma ziwanê xwe ca berdayî terk kerdî la qismek ku pîl est û ku ne Kurd biyayîşê xwe ra ne eslê xwe ra
nebiyar tu vazgeç nebiyor. Yani se 50 سری کو نا پولیتیکا هتکرا کشانی هتکرا دوان وشنانی هتکرا ارزانی حبسه هتکرا ونگی مدیا برنانی لاشار نبیارن واشتش حقانی خورا آزادی خورا نبیارن نارای منطق آیا مگورن نویو وانا نه به ما ون کرد ما پیرو ون کرد yani tay nuştoğu ma esti her tim vani ma nüfusi kopili şari kopili Bakuri Kurdistan'da. Eka ma yo grubek biyene ma aşirek biyene nika reyna ma kır kerdi. Ma cayekti ma bibiyene nika devlete Türkiye ma kır kerdini ortara veradini. Lama milletiku zaht bili. Euro tenya Bakuri Kurdistan'ı da her memleketi Türkiye'de Rojavayı Türkiye'de şari ma estu. Hatta İstanbul Gergevani İstanbul'da 20 milyon merdi mi esti yani azından çen milyon. Vani nezdi nimi inan hini bir Kurdi yani. Yani hin tenya tiyade Kurd Çin'i her cade esti. Tabi ma ne vate yani na parlamenter ma şermezar keni yani çiyo ku zaf aybu tamam şarik Uyguran ben ku şarik ku bindestu mazi bindesti mazani bindesti senina la biyarin Türkiye tamam nasname bedenici ama illa şımavaji ma Bakure Kurdistan'ı da ma biyar cabede inan no ne benun na Kenan Evrenzi mazani o vakit heti wan ser u xeyli aşire Türkmeni falan ardı bir uca yani no kayda şari Kurd asimile ne benun ve ezvazana no zah bala mantı muvaşma da bar bikeri Bakure Kurdistan'ı da no havta çiyo ku balkeş yo binzi esti de sereki belediyeyan tersa kayyumi ver istifa kerd viyart AKP. Sek mazani ve çinayişi iri suya ve adar repey HDP xeyli belediye grevti bi dimra kayyumi ameyi tayin kerdiş. Tabi tayin kerdiş kayyuman çiyo ku hukuku niyo. Sera Komar Erdoğan u devlete Türkiye yani cayı ku mava desteğin ande niyo azeni reyna uca kontrol bikeri. Ne de serekizi evniyayı demek ki kayyum yanu vat hatta kayyum yanu ma o şeril teki beri AK Parti o maçı bir kere ma istifa bir kere ma biveri sereki belediye hazroye batmanı u sereki nahiye Bakırkhani yani miziva tersa tayin kerdi şey kayyumi ver HDP'ye istifa kerdi u şiye bir endamı AK Parti sereki belediye hazroye batmanı Ayhan Eren kanuna 2090'de tersa tayin kerdi şey kayyumi ver kura partiye kura istifa kerdi be Evrozi haberi ka binameyi der hakkı nameselade در حق istifa kerdişti. سرک بلدیه یا پیرانی از ببینی خبر از ببینی سرک بلدیه یا پیرانی Felat Aygören'i HDP'ye istifa kerdi. Felat Aygören o ki idarekarı PDK Bakur bu ve Çinayşi Heremi de Semedoku PDK Bakur HDP'ye ittifak kerd. Kontenjanı HDP'ye ama ve Çinayş u be sereki belediye pirani. Sereke Belediye Pirani Ferhat Aygören'i aşkara kerd ki HDP'ye istifa kerdu u xebatanı xu bixoser devam bikeru. Nazi Bakuri Kurdistan'ı da bir ay şeki mühim bir. Ma biveri nika Rojaveka bini Rojava Dersim'i. Nika Dersim'de hatta ben ku havtena bena havtayı ku bini maçı bikeri. Ma Dersim seru ma beni kısa bikeri. Ka Dersim semede şarê mayê Elewiyan cayê ku bimbarek û yani hetek ra cayê cuyayîşê înan û hetek ti hetê Elewîtî ra hetê Tirkî Zazakî ra cayê ku zeh mühim û tenya ne qîmetî nî xozaya tebiatê Dersimî jî hetê şarê Dersimî û şarê Bakurê Kurdistanê hemin semî hemin cayê ku bimbarek û taybet û nika devlet vere cû benda vaşteni çemi munzuride sekyan uşmazi vire vaşteni çemi munzuride benda virazu o şare Dersimî reaksiyon nişanda aktiviteyi viraştı yani çi parti fraksiyoni komeli hemme amette heti
با خوزه درسمی خوزه ما همنا طبیعت مایو موایر جویجینو ما مساعده نکنی که و درسیم ده بنداوی باراجک بیرو براشتش شار چالاکی کرده مراجعاتی کردی یعنی مازانی که دولت سمد بندوان سمد منفعت خو سمد وتش جیرانی تاریخ کردستانی جغرافیا کردستانی قیمتان کردستانی پیرو چینی کنا تالان کنا اونین منفعتان خو حتی وازنا آویر و تاریخ چین ببون و تنیا ترکی ببون نامه ترکان ببون ما حسن کیف را مازانی هم از حسن کیف تالان بنو ما گیل را زانی ما جهان بینان را مازانی که دولت سمد منفعتان خو حوزه طبیعت کردستان چین کنه یعنی درسیم دزی وینا یو پروژه سک آسیه نو بنداو نیامه براشتش آمه بتال کردش قرار آمه بتال کردش لا نکا چمیان منظوری ده وازنی اوجا بکه بنیک جای تجارتی به نام رستوراسیونی یعنی دولت والی وانو که ما اوجا ده رستوراسیونی ما کنی ما چمیان منظوری ما هینا کنی وشه ما مداخله جری کنی که شار درس میزیوان ما قبول نکنیم دزگهی که اوجا فعالیت کنی پارتی که فعالیت کنی وانی ما قبول نکنی چرا ما قبول نکنی شار یعنی اوجا زیارت کنیم چمی که اوجا دی یعنی به حنزان سر و که ما با اوجا ده آو هرکی نا یعنی طبیعت اوجا را ما مداخله نکره و شار یعنی اوجا بیننو و آوا جشمنو یعنی تمام دولت نیوانا ما آوا اوجا قفل ننوانا ما رستوراسیون کنی تای زیوانی سبا منظوری نا پروژه هینا وشا لو وقتو که مسئله بنا دولت پروژه ای که دولت او جاده مازانی که خوزا طبیعت نلو پاوتش وایر طبیعت خوزای نرژینی او جاده چند زنگینی دو نزدی حکوماتی ویجی ورته و رانت او جا بوری آنه قارنه حکوماتی دولت خرابه حتی رو جامعه اوروی مازانی که شار درس میزیزانو مازیزانی او جاده چه آمیو کردش منظور دواتین ما براج ورازنی بندا ورازنی شار قبول نکرد نکا جای کو بین دوازنی قیماغی اوجا بوری اوجا را قسمک استفاده بکری çünkü devlet seni şukulina ki devlet hareket kenin ki destek danıcı devlet ra vazeni yani ma mırd ke yani ma veşani ma ende ma seba tu ma kabetini propaganda keni ki davaya kurditi keni ma inan düşmaneti keni ki davaya azadiya kurdan keni ma inan düşmaneti keni o tizi çik bedim ha devlet zi bina projeyan çi danayna onu ka dersim dizi demek ki gruba inan esta vazeni çi bidi inan در دور چمیان منظوری ده وازنی کافیان آکری اوجا ده چند کافیان آکری کسی که بری اوجا روشی و چای بشمی و چای پیاسه ده ماوا یو لیرایه و اوجا ده بدی 10 لیره یعنی سمد کو باوریا کسی دولت چینیو شار درس میوانو نا پروژه زی پروژه تالان کردشیه yani manaya kabul nekeni mesela no hafta dedef İstanbul'da çalaki viraçtı. Yani von yani çime munzuri hem var sityi hem zi seba aleviyan firazi cardışe na proje her şey vera kültür baveri viri aleviyanu müdahale vera çimeyan munzuri neno kabul kerdiş u edo ne verdi bini name proje peyzajı da çime munzuri beri taklif kerdene u talan kerdene. İkanın mesela nika vaktu kuma davaya azadiya زوانی کنی دعوای آزادی پرورده کنی طبیعت میان دیو خوزاز میان دیم یعنی اگر طبیعت چین بو خوزات چین بو خورا یعنی چول ده مردم نشکنه بجویم حتی طبیعتی را ولات ما سی جنتیو tabi devlet ne vardı vazene zah cayani madı işte bir bendavan de kabata payzajı Çin bikeru ne cayan çin bikeru û tay merdiman tay guruban mird bikeru nika wextê mazî kêm mende ez wazena no hewte
Miyo nuşte der heka asimilasyonê de rûpela nidime nûş dibe ez wazene ê nuşteyê şimare buwanî nika meseleya asimilasyonê dewam kene. Yani şarê me hemazê bînê asimilasyonê de yo. No proses dewam kenin dewleta Tirkiye xebata xwe mekteban de her ca de domnena. Şarê me hêdî hêdî ziwanê şarê me yeno hel nayîş. Ewilî ziwan yeno hel nayîş, kurdîtî yene. Çünkü ziwan şêr û kurdîtî zî nêmanena. û wextê ma zî semedê ku tayo ez wazene nuşteyê ku no hete min nuşte ez binêk û nuştera dihîrî qisman şimarê buwanî. Semedê ku no nuşte min nuştim mi waş ena meselê asimilasyonê ma xwe vîra nêkere. Yani tamam dirûs ez tu meseleyê bînî hestî ma hemin de mijûl bibe la meseleya asimilasyonê seba ma meseleyeka zaf mühîm a û esasî ya û ma gerekî nêçiyan gel biyarê xwe bîr. Semedê ku ma nevere biyarê xwe bîr min nê nuşteyî nûş ez şimar nika wane ya. Çend roj vere cû min der heqê asimilasyonê de nuşteyê kuen. Nuşte de vaciyêne ki asimilasyon jenosîdekî fîzîkî yo. La netîceyê ey jenosîdê fîzîkî re hîna giranê yo. Raşta jî wîna yo. Hetê fîzîkî ra merdim hewek miren û la hetê kulturî ra merdim seke her roj îşkence vîn û wîna miren û. Hêdî û bi antişê de jî kulturek yan zî şarek yan zî merdimek gandan û bi jenosîdê kulturî. Seka mazanê dewleta Tirkiya nêzdî sed serok şarê ma ser û polîtîkaya asimilasyonê yan zî çînkerdişî remdena. Hetek ra welatê mayê Kurdan înkar kena, hetek ra şarê ma Çînê kena û hetek ra zî şarê ma re zulm kena. Mesele hende akerde û zelala. Şarê ma hetek ra zî kerda mecburê xwe. La seba ku ma kurdbiyayîşê xwe û pawtişê heqanê şarê xwe ra peyser nêda, çi ame ma sere çi niyame. Eke te her muameleyê dewlete qabûl bikî û tu vengê xwe mevejî, xwe ra problem çînyo, la ek to behsê raştiyan û neheqiyanê dewlete ker, o wext dewlete bene sey cinawirê. Asimilasyonkeردişê milletêk, çînkerdişê kultur û ziwanê milletê ko. Asimilasyon zaf cayanê dinya de nebîyo serkevte la Bakurê Kurdistanê de bi qanûnan û bi tedbîranê asayîşî dewam keno û qismê ku pîl resay û armancê xwe no zî jenosîdê kulturî û hetê kira. Şarê ma hetê ziwanî û hetê nasnameyê xwe ra Tirkan ra ciyayo. Aya ra kenî ki ewilî Kurdkî Çînê bikerê. Dewleta Tirkiye heme dewletanê serdestan re wetê ra. Milletekî bindesî re xidara. Sed serrîyo ki bi heme îmkananê xwe eskerî, îstiksadî, perwerde û siyasî kena ki milletê ma, espiyayîşê ma û kulturê ma Çînê bikero. Asimilasyon tena hetê ziwanî ra nê, hetê kultura zî bêmabên dewam keno. Asimîlabiyayîşê Kurdan demê peyniya Osmaniyan de dest pê keno. Herbê yewînî yê dinya ra dima welatê Kurdan ame parçekerdiş û Kurdî teslîmê çar dewletan bîyî. Wexto ku Tirkiye ameyê ronayîş kesekî Tirkî qisey kerdênê nüfusê înan sera pancasî ra kêmî be. Kemalîstan bi plana Şerq îslahatî her hetê Kurdistanê de seferberiya helînayîşê Kurdan û înkarkerdişê Kurdan da dest pê kerdiş. Her wilayetê Kurdan de mektebî û komelê ameyê ronayîş. Propagandaya înan naye bî Kurdî Çîniyê pêro Tirkê, Kurdkî qedexeya. Eke to Kurdkî qisey bikerdênê semedê ey qanûnek zî ame bi hedre kerdiş. Qanûnê qebehetî. Yani seba ki tu wazenê ziwanê xwe qisey kenî, to cezeya pereyan bêne. Nê çiyekî min cor de vatî vere cû zaf amê vatiş ez zana. La min lazimtî dî ki ez nê çiyan hem biyarê vîrê xwe hem zî biyarê vîrê şima. Ma raştê muameleyê ku wîna bêwicdanî ameyî. Ma her yew gorê xwe bedelê kurdbiyayîşî dayo. La ma gere naye bizane ki ewro belkî ma ziwanê xwe zanê, la qijê ma ziwanê xwe nêzanê. Sucê înan nîyo. Sucê dewleteke ma îdare kenayo. Beno ku heta sed serrêk no ziwan qet nêro qisey kerdiş. Eke wîna dewam biko. Semedê ku wîna dewam nêko gere ma wayîrê ziwanê xwe siyaset zî semedê heqanê ma û pawtişê kulturê ma xebat bikero.
بله تماشا کرده و ما ارجای نونشته سمد و کما نورا نه چیان ما بیار خوب بیر من نو هفته من نورا مشتبه و از تیاده شما را خاطر وازنا چند موضوع بینیزی است بی لانا موضوع تالان کردش درسمی و اپراسیون ترکیه یه باشور کردستانی و ویروس کرونا زاف زاف میون بی سمد ما و ما شما را این خاطر بوازه حوته بین انا مسئله ویروس و نتیجه ای سرو اگ دکتر ما مساعد به ما اید قصه بکره و گز ما وینا زی یعنی سی متودیک ما اشکنی اگ شما زی هدکاری ما وجی ما بیایش حوته ای سرو زی گگ قصه بکره بیایش که شار ما علاقه دار کنی و ما اینان را هایدار به ما چی بکر ما بیار خوبیر و ما ورا اینان بچی اینکه خاطر شما تماشا کرده و مای چارپل مدیا خیر اوشی میان ده بمانه حتی حوتینا